Чүге, бо соглуг. Соглуг. А мону эзер. А бо болза амды тону. Допшу дээн сөс. Допшу. Дарылга. Бо. Дарылга. А бо көлөмү. Көлөм. Бо дирги. Бо диргиниң баа. А бо төш колдун. Төш колдун. Мону орта колдун. Мону шавы колдун деп айтыр. Шавы колдун. Холуңда. Бо мону болза цулбуур. Цулбуур дээр. Бо дирги. Дирги бе? Маңаа чүве диргилерде баглаар. Шуудай-муудайды чүве баглаар, мынчап чүве диргилээр. Маңаа база мындыг дирги турар. Бо ивитке. Мындыг. Маңаа бо амды кижен баглаар. Аъттың дамаанынга турар кижен. Че, бо мындыг. Таңмазы бар бе? Таңмазы бар. Көрейн. Таңмазы, таңмазы. Бо-дур. Бо таңмазы бо. Кандыг хевирлиг? Бо тыва таңма. Мындыг. Мындыг таңма бар. Кандыг уткалыг? Бо Тываның, тыва амды нум деп айтыр, кадгарлар. Бистиң бо база амды дээр үеде Нум ишчи чүг күзүглээ. Моол, казак таңма өске бе? А, бо чок, казак, моол мындыг таңма баспас, тыва базар. Чаңгыс. Моолда мындыг таңма турар. Казак болза сан 5, 6 деп сан каар. Бистиң тывалар болза мындыг тыва таңмазын каар. Бо тыва таңма. Ай кым таңмалаар? Ай болза бо моолдар ай таңма базар. Ам аъттың кезектери адап шыдар бе? Бо бе? Соксак чүл. Соксак. Соксак. Чын басанда. Соксак. Бо мынчап чел. Моозун амды база челге кирер. Чел. Чүге мында кеспес? Бо кеспес. Бо бурунгаар аймактар болза кезип каар. Ынчап доңгуруп каар. Маңнаар бо болза чүгүрүк аътты мынчап баглаар. Моозун мынчап, мынчап кудурун база мынчап баглаар. Ындыг угаанныг, мону албас турар ёзулуг. Бо база ам чээлди. Бо эмек. Бо ими болза, мону ам-даа бистиң, бо бистиң имивис. Тыва бе? А, тыва. Тывада өске-өске им бар. Мынчап бо тогул деп айтыр. Тогул мынчагаштан. А артынан кыйык, мынчап кыйык деп. Хаалар эми. Хаалар. А. Хаалар ол тыва сөөк бе? А. Бо болза мээң бодумнуң имим. Мону кыйык деп айтыр. Югулан. Кыйык. Кыйык сөөк бе? Чок. Мээң сөөгүм база хаалар. Мен бодум мынча им каап алган. Хаалар им өске. Доңгак им база өске. Бо сөөк-сөөк аразында өске-өске имниг болур. Кажан эмнээр? Каш харлыг? Чаваазында эмнээр. Чаваазында эмнээштен-даа таңманы базар. Таңмазын салыр, оорлавас дээш. А, оорлавас. Читсе тып алыр. Ол эзер кыдыында чүү бар? Бо бе? Бо тогум. Чымчак деп айтыр. Чүү деп, тогум? А, тогум. Чымчак даш, чымчак даш. Уйо. Ча. Ча. Аргымчын кирип турган. Сол айт. Ара аргымчын деп турган. Нок дейн.